Yo, aujourd'hui on va parler de l'obligation des 5 credits pour pouvoir passer en HSC. C'est une mesure sensée du gouvernement. Vive Pravin. Bye bye. Yep, si to krwar mo ti fini enn video par Vive Pravin, san et ironik, to pa pe swiv mwa depi ase lontan. Li koumadir mo vinn dir zot va kwa enn zoli lavil. Na. Et en plus, j'ai ce début de barbe dégueulasse là avec la moustache de pédophile qui est en train de venir. Donc, yo, on va parler des 5 credits. Obviously. Mo kone, mo an retar. Sorry. Mo ti tro okipe koz rasism, hein. Mais au moins, sur ce topic, personne ne va blâmer les créoles. Pour l'instant. Il y a maintenant 3 semaines que les résultats de la SCI sont parus. Et succès indéniable, parski 70 % zelev inn disparet, parey kouma enn sertin direkter enn konpagni telefonik anba enn audio bien konprometan ti pe paret lor li. Pouf! Enn sel kou, 13 000 piti ki ti sipoze ankor ena 2 an lekol pou fer, pou bizin rod enn solision pou zot lavnir pa fini la mem. Et soyons clairs, je ne cautionne pas le fait que les générations qui viennent soient de plus en plus désintéressées par l'école. Je n'étais pas super intéressé moi-même, et pourtant, mo pa'nn pran risk mo bann paran fout mwa deor. La vérité est que, logiquement, to bizin fer sink size dan HSC. To pa kapav pase dan zis trwa ek monte kanmem. Exanp, mo'nn fer eco accounts, franse, literatir anglez. Si to'nn deza dir angle literatir dan plas literatir anglez, to mem pa merit fer plis ki Form 3. Ek GP. Wi, mo kone, what the fuck, sa konbinezon la. Me lozikman, ou pa kapav fer dan enn ladan ek kontigne fer sa dan lot. Ça a du sens. Mais là n'est pas mon point. Je comprends bien que cette mesure n'a pas été mise en place hier. Sa bann plok ki fini zot lavi lor TikTok la, ti kone depi enn bon moman ki zot ti bizin sink credits pou kapav monte. Me aplikasion sa mezir la, li, koumadir nou gouvernman desid pou sakrifie 13 000 piti zis pou donn enn lexanp. Et c'est encore plus bizarre quand tu considères que, après avoir offert l'éducation tertiaire gratuite, ça sent un peu les Hunger Games, tout ça. Eski se sa zot manier cut cost? On parle beaucoup de l'égalité des chances, mais clairement, c'est pas applicable là. Maintenant, je vais donner une opinion et pas un fait. C'est dégueulasse d'envoyer ses enfants à l'abattoir, juste pour donner une leçon aux autres. Cette leçon n'aura même pas l'impact recherché, car elle ne tient pas en compte que tous ces élèves n'évoluent pas dans les mêmes milieux et ne bénéficient pas des mêmes avantages. Et pourtant, c'est un pays socialiste. Pa les kikenn fer twa krwar ki nou tou finn ne egal. Pena de dimoun ki egal lor sa later la. Like, get twa, apre get mwa, to preske kapav krwar ena enn Bondie. Ek nou gouvernman klerman bien meyer dan sa. Li preske to lafot si to pa ne ek bann kondision favorab, an fet. Mais même là, on peut pas généraliser, car il y a certains qui se battent contre ces conditions défavorables et arrivent à exceller. Mais, encore un mais, février la, Adrien, c'est l'exception qui confirme la règle. Me ofet, nou pran ni sa ek sa zenerasion TikTok la, alor ki ena enn zenerasion ki ena plis ki 25 an lexperyans dan gouvernman, ki benefisie 100 % duty free, selman kan zot koz ar twa, zot ankor servi le term gougoul en 2020. Gougoul. La question devrait être, est-ce que notre système éducatif est valide ? Aller au primaire et secondaire à Maurice, mais aussi beaucoup d'autres pays, c'est seulement pour apprendre à passer un examen, un test, pas pour mieux équiper un individu pour se débrouiller dans le monde réel. Kolez pa aprann twa tini tou sa bann kouyonad ki vini la kan to koumans travay. Pa aprann twa negosie ek to anplwayer pou li pa abiz lor twa. Pa aprann twa ki bann limit to konpagni ena par rapor a twa. Pa aprann twa bien ziz to valer kan to rant lor marse travay. J'y pense depuis plusieurs années maintenant. Comme tu n'as pas besoin d'avoir une forme traditionnelle d'intelligence pour conduire, bann dimoun pli bobo ki mo'nn kapav rankontre lor sa later la, kapav fer li san problem. Parski sa baze lor bann skills ki pa lie avek lintelizans konvansionel. Bon, an mem tan, to remark bien sa bann gamin la kan zot rod travers devan metro, par exanp. Non, me mo pa'nn trouv pano la. Wi, bobo, kan to pa'nn trouv pano la, me gro kouyonad tram la mem. Kouma to'nn rat li? Kan to al oto-lekol, to al aprann pas tes. To pa al aprann kondir. Kan to al lekol dan Moris, to al aprann pas lexame, pa debrouye dan lavi. Ki aster la zot rod vann bann kour ek lekol teknik ar nou, koumadir sa enn vre alternativ. Wi, li bon to donn sa bann piti la enn solision, me la to pe fors zot pran sa solision la. Li pa enn swa, li enn obligasion. Ek fode to trouv bann reklam lekol prive ki pase toulezour. Wey, pa ti ena futsal dan mo lekol, mwa. Mais bon, ce qui est fait est fait. Maintenant, pour le mot de la fin. Vot Pravin mem, bann bacha.